الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. ТӀаккха вай тахана дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى، باب ما جاء في الرقى والتمائم. ТӀаккха рукъят, доӀанаш цхьацца даьхкина долу цу хьокъехь а, والتمائم. ТӀаккха тамимат, коча уллуш йолу хӀайкал, царах лаьцна хьахор ду вай тахана, إن شاء الله تعالى. Ткъа хӀокхахь муаллифо йоьшуш йолу рукъят я коча уллуш долу и хӀайкал, цунах лаьцна цхьа хӀума а ца аьлла, то есть и ширк ду я ширк дац аьлла. И цо дитар бахьана хӀун ду? Сулайман бин Ӏабдуллас боху: ولما كانت الرقى على ثلاثة أقسام, рукъят уьш кхаа декъе екъалуш хилчи, قسم يجوز وقسم لا يجوز وقسم في جوازه خلاف. Цхьадолу дакъа цу рукъятах мегаш ду, цхьаерг мегаш яц, цхьаерг шен хьокъехь ихтилаф йолуш ду. لم يجزم المصنف بكونهما من الشرك. ТӀаккха ширк ду аьлла, раздел ца ялийра цо иза. Масала, рукъят, коча уллуш долу хӀайкал, иза ширк ду аьлла, иза раздел иштта ца йолийна цо. لأن في ذلك تفصيلا بخلاف لبس الحلقة والخيط ونحوهما مما ذكر، فإن ذلك شرك مطلقا. ТӀаккха иштта и цо ца дар бахьана хӀун ду хӀокху разделахь, и ширк ду хӀума ца хуьлуш, хӀунда аьлча и вопросехь тафсил, то есть разъяснение езаш ду. ТӀаккха цо и ширк ду аьлча нийса хир дац, разъяснение езаш йолчу вопросехь. Амма коча хӀума йоллар, масалан, чӀуга, тӀаккха тайя, и тайпа долу хӀума ширк ду элира цо. ХӀунда аьлча иза билгал ду цигахь цхьа тафсил йоцуш, и ширк хиларна тӀехь. Цундела باب ما جاء في الرقى والتمائم аьлла сацийна цо. То есть шен хьокъехь деана долу хӀума дуьйцуш ду, рукъят а, коча уллуш долу хӀайкал а, цигахь цунах лаьцна дакъа ду хӀара. Мегаш дерг муьлха ду, мегаш доцург муьлха ду билгалдоккхуш. في الصحيح عن أبي بشير الأنصاري أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره. Башир, цо боху ша, Абу Баширс боху ша вара элчанца, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха цхьадолу цуьнан некъашкахь. Цуьнца цхьана некъашкахь иштта вара ша. فأرسل رسولا, элчано, صلى الله عليه وسلم, геланча вахийтира: ألا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت. Цхьанни эмкала кочахь цо ма юьтийла. Секхьа, масалан, цунна пха буй, цунах йина йолу туьте а, я кхидолу туьтеш ма дуьтийла, цунна кочахь цо хадийний бай аьлла. Хадийна дӀадоккхийла цо аьлла, элчано, عليه الصلاة والسلام, вахийтина. Элчано иштта вахийтар бахьана хӀун ду? ЖахӀил наха, жахӀилиятехь, бусалба дин дале хьалха, наха эмкала коча туьтеш ухкуш хилла. И туьте оллар церан бахьана хӀун хилла? Иза бӀаьргах ларйо бохуш. И эмкала бӀаьргах ларйо бохуш, иштта лелош хилла цара иза. Цундела аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام, массо а тиш елча зӀаьнарх йина йолуш йолу туьте хадой дӀаяккха цу эмкалан тӀера. ХӀунда аьлча иза цхьа а хьадисехь а я аятехь а деана дац, и хӀума коча олларо эмкал бӀаьрг хиларх ларйо аьлла. ТӀаккха иза АллахӀ волчун, عز وجل, тӀе болх биллар ду. Ткъа АллахӀ Дала дина доцуш долу бахьана, хӀуманах ларвала бахьана дина цара шайгара. Цундела элчано, صلى الله عليه وسلم, иза дӀаяккха аьлла. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Ибн МасӀудера дийцина, элчано, صلى الله عليه وسلم, олуш хезира шена: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. Баккъалла а, рукъият а, коча ухкуш долу хӀайкалш а, والتولة, или والتولة, тӀаккха иза зуда, тивала бохуш хӀума ю, иза зудчо деш молханаш ду уьш, деш сен бозбанчалла ду иза дойтуш а, стаг зудчунна, я зудчунна стаг дукха везор йича, я стагана зуда дукха езар йича. Иза ша дерриг а боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ширк ду иза. التمائم, тамаим бохуш дерг, شيء يعلق على الأولاد من العين. Иза берашна коча уллуш долу хӀайкал тайпа хӀума ю иза. ТӀаккха لكن إذا كان المعلق من القرآن فرخص فيه بعض السلف. Нагахь санна и коча уллуш йолу хӀума, иза Къуръанах елахь, магийна цхьаболу вай салафаш. وبعضهم لم يرخص فيه ويجعله من المنهي عنه. Амма цхьаболу Ӏелам наха мага ца дина иза. Цхьаболу салафаша мага ца дина коча хӀума волу. И Къуръан делахь декъа цу тӀеяздинарг аяташ делахь. ومنهم ابن مسعود رضي الله عنه. Царах ву Ибн МасӀуд, и мага ца йинчарах. والرقى, рукъият аьлча, иза рукъа бохуш дерг, هي التي تسمى العزائم. Иза наха шайн хьокъехь Ӏазаим, то есть цхьа заклинанеш ю аьлларг ю иза. وخص منه الدليل ما خلا من الشرك. ТӀаккха шариӀато магийнарг мила хӀу ю? Рукъият. Вай элира кхин рукъият а, коча уллуш йолу хӀума а, и зудчарна, и зударша деш долу сихьр а, иза ширк ду аьлла. Рукъият ешар ширк ду? ХӀан-хӀа. Шигахь ширк дерг, шигахь ширк включаться деш дерг, жинашца, шайтӀанашца гӀо лоьхуш дерг, иза, и рукъият ю ширк. Амма аяташца, Къуръанца ерг, иза далил ду, хьадис ду, элчангара иза магийна хилар. رخص فيه رسول الله عليه الصلاة والسلام من العين والحمى. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьрг хиларх а, иштта тӀаккха гезго цхьамма дӀовш тоьхча, цунах а рукъият еша магийна. ТӀаккха хьадисехь лууш дерг, мегаш йоцуш йолу рукъият мила ю? Иза жинашца гӀо лехар, тӀаккха шайтӀанашкара гӀо лехар, иштта йоьшуш йолу шегахь ширк долуш йолу рукъият ю иза ца мегаш ерг. والتولة аьлча, شيء يصنعونه يزعمون. Тивала бохуш ерг иза иштта еш хӀума ю иза, нехан шайн хьокъехь дог тешам болуш. أنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى امرأته. Зудчунна шен хӀусамда дукха везуьйтуш, тӀаккха я стаганна шен хӀусамнана дукха езуьйтуш. Иштта деш цхьа бозбанчаллах дакъа ду иза. И рукъият вай хьалаьцча, я хьалха хьалоцур вай коча уллуш йолу хӀума. И коча уллуш йолу хӀума, цуьнан хьукм хӀун ду аьлча, цуьнан хьукма цу стеган коча оларе хьаьжжина хир ду иза. Цхьа хӀума, цхьацца йолу хӀуманаш коча ухкуш йолу, уьш ширкаш ду. Масалан, коча уллуш долу хӀайкал, шена тӀехь цхьа жинийн йоза а долуш, масалан. Я коча ухкуш йолу цхьа даьӀахкаш хуьлийла иза, ша бӀаьрг хиларх ларво, вочу хӀуманах ларво бохуш. Нагахь санна эцу хӀумано шена гӀо деш ду, АллахӀ воцуш аьлла. Иштта убеждение елахь, доккха ширк ду иза. Ткъа нагахь санна хӀара бахьана ду аьлла цо иштта коча уллуш елахь, тӀаккха жима ширк хир ду иза. Ткъа нагахь санна Къуръанах а, декъа цу кехат тӀе, масалан, яздина жайна ду бохуш тахана хуьлу-кх цхьаболчу нехан. Жайна ду бохуш, масалан, цо и коча оллина елахь, декъа Къуръан ду цу тӀехь яздина, я цхьацца доӀанаш ду, кхин цхьа а хӀума а дац цигахь яздина. Цхьаболу Ӏелам наха магийна иза. Амма цхьаболу Ӏелам наха хьарам лаьрра иза, иза а мегаш дац аьлла. Царах ву Ибн МасӀуд, Хьузайфа, Ӏукъбат бин Ӏамир, НахаӀи, Хьасан ал-Басри, иштта имам Ахьмадера цхьа риваят ю, дукхахболу цуьнан асхьабаш хаьржина ю иза. Иштта Сулайман бин Ӏабдуллах, Ӏабдуррахьман бин Хьасан, Ӏабдуллах бин Хьумайд, Ибн Баз, Лажна Даима, цара а ца магийна иза. И ца магор бахьана хӀун ду? Ибнул Ӏарабис баха: تعليق القرآن ليس من طريق السنة. Къуръан коча оллар иза суннатах деана дац иза, суннат некъ бац иза. وإنما السنة الذكر دون التعليق. Суннат дерг хӀун ду? И Къуръан дешар ду, коча оллар дац. ТӀаккха Иштта и коча олу ца магийна, цу тӀе яздинарг Къуръан далахь, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хӀума дац иза, я сахьабаша лелийна хӀума дац иза. Иштта и коча оларо Къуръанна цхьа дай хетар ду цигахь. ХӀунда аьлча и коча оллина долу Къуръан царна, масалан, миччахь чу а воьду стаг, боьхучу метте а воьду. ТӀаккха миччахь вахьадуьллу, цхьа эрна иштта цхьа дай леладо иза. Ткъа Къуръана иштта дай, цхьа иштта атта лело йиш йолуш дац иза. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьккхина, вай лело дезаш долу хӀума, вай деша дезаш долу азкараш, тӀаккха и тайпа долу хӀуманаш. Вай уьш дешчхьана, вай АллахӀ Дала лардийр ду, цхьа а коча хӀуманаш эхка а ца оьшуш. Ткъа рукъият, цунна хьукм хӀун ду техьа аьлча? Рукъият, цхьайолу рукъияташ хуьлу, шегахь жинашца гӀо лехар долуш, тӀаккха цаьргара орца дехар долуш, я, масалан, беллачу нахера орца дехар долуш, иза ширк ду. Иза ширк ду, и рукъият мегаш яц. Ткъа цхьайолу рукъияташ хуьлу, стаго ша доьшуш дерг билгал ца доккхуша, цунна маьӀна ца хууш. Иза хьарам ду, иштта долу мегаш дац. ТӀаккха мегаш йолу рукъият, иза Къуръанца а, суннатца а ерг ю. «اعرضوا علي رقاكم، لا بأس بالرقى ما لم يكن فيه شرك», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн рукъияташ хьаеша шена, хьагайта шена. Рукъият ешар хӀума дац, нагахь санна цу чохь ширк ца хилчхьана. Къуръанна а, суннатана дуьхьал йогӀуш ца хилчхьана, доӀанаш дан мегаш ду Ӏарбо маттахь хилчхьана. ТӀаккха Къуръан деша мега муьлхха аяташ. Делахь хӀора хьоле хьаьжжина ду иза доьшуш долу аяташ Къуръан чуьра. ТӀаккха Къуръанца а, суннатца а хилчхьана, и рукъият еша мегаш ю. ТӀаккха и ешар, ахь кхечунна ешар пайда а бу иза, гӀо а ду цунна кхечу бусулба стагана ахь деш долу. Ткъа и рукъият хи тӀе еша а мега, хи тӀе еша а ешна хи мала а мега. Иштта цхьаболу Ӏелимнаха магийна, масалан, цхьана кехат тӀе яза а йина, и хи чу а йоьллина, хи чу а доьллина и аяташ, масалан, хи чу а доьхкина и кехат тӀехь аяташ долу. Цул тӀаьхьа и хи мала а магийна цхьаболчу Ӏелимнаха. Царах ву, масалан, Ӏаиша, ӀатӀа, МуджахӀид, Абу Къилаба, АвзаӀи, масалан. Иштта цхьаболу имам Ахьмад мазхӀабехь болу Ӏелимнах. Иштта Ибн Таймияс, Ибн Къаййимас магийна иза. ХӀунда аьлча и цара рукъият общий хьадисан юкъадогӀуш ду иза аьлла: «لا بأس بالرقى ما لم يكن فيه شرك», аьлла. То есть рукъият иза еша мегаш ю, шегахь ширк ца хилла аьлча. То есть рукъият мегаш ю, шегахь ширк мел доцу аьлла. ТӀаккха цигахь цара бах ширк дац цигахь цхьа а хӀумангахь. Цундела кехат тӀе яздина, хи чу а доьллина, масалан, и кехат, цул тӀаьхьа и дӀамала а мега аьлла. То есть и хи дуй иза. ТӀаккха цхьаболу Ӏелимнаха иза дитар гӀоле ду аьлла. Цхьаболчара иза дитар гӀоле ду, я рукъият ешар, я ша иза рукъият хи тӀе а йоьшуш, иштта малар гӀоле ду аьлла. ТӀаккха тивала, элира вай, тивала иза зударша лелош хӀума ду иза. Стага, я зударша, я стагарша лело йиш йолуш ду иза, бозбанчалла тайпа дакъа ду-кх иза. Иза, масалан, хӀусамдена хӀусамнана дукха еза йолийча, я хӀусамнана хӀусамда дукха веза волийча, сихьрах цхьа дакъа ду-кх иза. Сихьрах цхьа дакъа ду иза. Цундела иза мегаш дац. Ибн Ӏарабис баха: «منه السحر ما يفرق بين المرء وزوجه، ومنه ما يجمع بين المرء وزوجه، ويسمى تولة، وكلاهما كفر». Сихьрах ду, масалан, стаганий зудчуний юкъахь къастам беш дерг, иштта стаганий зудчуний юкъахь безам кхетийта дерг. Цунах тивала олу иштта долчу. И шиъ и хьал а керстанал ду боху цо, куфр ду баха, мегар дац иза баха. Цундела бусулба стаг эцунах чӀогӀа генавала везаш ву. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من تعلق شيئا وكل إليه». Цхьа хӀума шен коча оьллина волу стаг, цуьнга вуьллур ву иза АллахӀ Дала. Аьлча АллахӀ Дала гӀо доцуша, шен гӀо доцуша, дӀатесна вуьтур ву иза. Цундела тавхьид кхочуш хиларх ду стеган и кочу хӀуманаш ухкуш, тӀаккха эцарна тӀе болх ца буьллуш, цӀена АллахӀана тӀе болх биллар, Ӏазза ва Джалла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лело аьлла долу хӀуманаш леладар суннатехь долуш долу. Элчано аьлла, РувайфиӀу боху: «قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم», Элчано элира соьга: «يا رويفع، يا رويفع، لعل الحياة ستطول بك». ХӀай РувайфиӀ, дахар дахдала там бу-кх хьоьца, аьлча хьо дуккха а ваха там бу-кх. «فأخبر الناس أن من عقد لحيته», ахь хаийталахь нахе, шен маж дӀайихкина волу стаг, шен мажах шедаш деш волу стаг. Цигахь цхьаболчу наха аьлла, иза джахилия йолчу заманахь наха лелош хилла иза, мажах шедаш деш. Цхьаболчара аьлла, и мажах шад бар бахьана АллахӀа кхоьллина долу хӀума хийцар ду цигахь аьлла. Цхьаболчара иза шаьш бӀаьрг хиларх ларбарна деш хилла иза аьлла дийцина. Цундела джахилиятах хилла долу хӀума ду иза, цундела вайна бусалба нахана мегаш хӀума дац иза. Ахь хаийталахь цаьрга, шен маж йоьхкуш лелаш хилла волу стаг, то есть шедаш деш цунах, завязывать деш. «أو تقلد وترا», я, масалан, кочаш е иза, цо цхьа туьте оллахь коча. Иза пханах, стрела, масалан, цунах, эцу тӀера иза зӀанарх цо иза йина елахь, и коча оьллинарг. «أو استنجى برجيع دابة أو عظم», я, масалан, хӀокхулийла иза, кхийолу, масалан, мелхо а акхунна дӀакъаьстина волу хӀума, цунца цӀанвина волу стаг, «أو عظم», я, масалан, даьӀахкашца цӀанвина волу стаг. ХӀинца и хӀуманаш дина волу стаг ахь хаийталахь, «فإن محمدا بريء منه», Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза цунах дӀацӀанвелла хилар, иза цунах дӀакъаьстина хилар. Цундела мегаш дац и коча хӀуманаш ихкар, и хӀуманаш леладан. Иштта СаӀид бин Джубайрас аьлла: «من قطع تميمة من إنسان كان كعدل رقبة». СаӀид бин Джубайрас баха: адамийн цо коча оьллина йолуш йолу хӀума хьаяккхар хадийна волу стаг, цунна цо лай хьалхавитича санна ял ю аьлла. Цхьа лай хьалхавитчи, масала, АллахӀ Дала цо лай хьалхавитча стага, цо хӀора хьалхайитина йолу меженах стага жоьжахати хьалхавуьтуш ву. ТӀаккха ахь цхьа лай хьалхавитча санна ял хилчи, цу стега кочахь йолу хӀума хӀайкал хуьлу иза кхийолу хӀуманаш хуьлу хадийча, оццул йоккха ял ю стагана. Цундела нехан и дог тешам, харц болу и тешам дӀабаккха беза. Нахана довзийта деза элчан азкараш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏуьйранна, суьйранна дӀавуьжуш, араволуш, чуволуш цо доьшуш хилла долу. ТӀаккха ахь коча оьллина йолчу хӀумано хьох цхьа а хӀума юхатухуш дац. Тахана къаьстина и коча оьллина цхьаболчу нехан жайнаш ду бохуш, цу тӀехь Къуръан ца хуьлу, цу тӀехь мелхо а цхьацца сихьраш хуьлу, бозбанчаш хуьлу. Нагахь санна цига ехкина цхьа табличаш елахь, цига дехкина цхьа седарчий тайпа, я цхьа знакаш елахь, я цхьа къаьсташ хӀума дацахь, хаалахь, иза сихьр ду хьуна. Иза сихьранна белхашах болх бу хьуна, иза цхьа а хьо ларвийр волуш хӀума дац хьуна, мелхо хьуна зене хӀума ду хьуна. АллахӀана тӀе болх била беза, коча оьхкина йолчу хӀумано хьох цхьа а хӀума юхатухур дац. Шех юха ца тухуш долу, хьох хӀун юхатухур ду цо? عن إبراهيم قال, ИбрахӀимас аьлла, ИбрахӀим ан-НахаӀи, имам ШафиӀи шайх хилла волу: كانوا يكرهون التمائم كلها من القرآن وغير القرآن. Вай салафаша цара макрухӀ лаьррера. Вай салафаш макрухӀ лаьррера аьлчи, карахӀат хьалха болчу Ӏелимнаха, хьалха дӀабахана болу Ӏелимнаха, карахӀат иза хьарам ду бохучу маьӀнехь лелош хилла. ТӀаьхьа баьхкина Ӏелимнаха карахӀат иза нежелательно долуш санна, иштта нежелательно бохуш леладо. Кхузахь كانوا يكرهون аьлчи, карахӀат кхузахь хьарам ду бохучу маьӀнехь ду. Цара хьарам лорура тамаим, коча ухкуш йолу хӀуманаш. كلها, шаерг. Къуръанах хуьлийла иза, я Къуръан доцуш дерг хуьлийла иза. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан коча олу ца Ӏамийна, вайн мелхо азкараш еша Ӏамийна. Цундела элчан суннат тӀаьхьаваьлларг, иза АллахӀ Дала ларвийр ву массо а вочу хӀуманах. Ткъа цу тӀехь тӀаккха кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.